Voscenza benedica. Lu munnu è fattu a scale. Voscenza benedica e poi c'è sempri chiddu ca benedici a vui e n'autru cchiù sutta ca pozzu benedire. O munnu semu uguali, scaluna semu, tutti. Na cosa sula vale: nun cadiri di scale. Ma sacciu ca c'è un munnu diversu di stu munnu, stu munnu di campagna, cu l'omu accussì stortu ca cerca virdi e paci, cretinu, quannu è mortu. È un munnu carnevale, ca faccia di giurnale, ca gira, guarda tutti, scuprisci cu na manu lu corpu di la scienza, cu l'autra la rogna cummogghia e la vriogna. Pensate s'havi paci pi farisi la cruci, o siddu pò truvari n'atra manu e dalla p'aiutari. Si iu incontru nu baruni oppuru nu viddanu, voscenza benedica e datimi la manu. Parramu i cosi seri. Sta bona la mugghieri? Che duci u niputeddu! È tuttu vostru figghiu! E vitti a vostra vigna, e vitti lu viteddu, che beddu! Cu li stissi culuri di so matri. Ca Diu vi prutiggissi cu la so manu amica. Voscenza benedica!